Babe bawa apaan tuh? Waduh. Mantap. Assalamualaikum. Lagi makan, lagi makan. Lu lagi, Ken. Satu lagi makan. Enggak, Babe lagi enggak makan apa-apa. Itu apa itu? Enggak. Itu kecoa tuh belakang tuh. Ah, tuh kan ada sekardus. Waduh, roti pulen, dapat roti dia dari siapa nih? Oh, ada nomornya 081333929474. Banyak juga nih. Ada apa aja ya? Ada coklat keju, ada pizza. Ah, udahlah, ada semua pokoknya dibawa. Makasih, Be. Jangan dibawa semua. Enggak, itu kan udah ada buat Babe. Orang janda biasa. Huh?